Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Günümüzde teknolojik cihazların bakımı, kullanıcıların en çok merak ettiği konulardan biri. Bugün, cihazlarınızı nasıl bakım yapacağınızı adım adım inceleyeceğiz. İlk olarak, gerekli aletleri tanıyalım. Bir tornavida seti, temizleme fırçaları, mikrofiber bezler ve hava kompresörü, bu süreçte en önemli araçlarınız olacak. Eğer cihazınızın içini temizlemeye karar verdiyseniz, dikkatli olmalısınız. Cihazınızı açarken, tornavida ile dikkatlice vidalarını gevşetin. Vidaları kaybetmemek için bir kapta toplamak iyi bir fikirdir. Cihazın içini temizlemek için hava kompresörünü kullanarak, toz ve kirleri etkili bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bu işlem, cihazınızın performansını artıracaktır. Bu tür işlemleri yapmak zorlayıcı olabilir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Uzman teknisyenlerimiz, cihazınızı evinizden alıp, gerekli bakımları yaptıktan sonra tekrar size teslim ediyor. Bu sayede, zaman kaybı yaşamadan profesyonel hizmet alabilirsiniz. Bakım işlemi sırasında dikkat edilmesi gereken bir diğer noktada, cihazın içindeki bileşenlerin temizliği. Özellikle fan ve soğutma sistemleri, cihazın aşırı ısınmasını önlemek için düzenli olarak temizlenmelidir. Eğer fanlarınızın tozlu olduğunu fark ederseniz, yine hava kompresörü ile bu alanları temizleyin. Unutmayın, temiz bir cihaz, daha uzun ömürlüdür. Tamir öncesi fiyat teklifi almak da önemli bir adımdır. Cihazınızdaki sorunu belirledikten sonra, bize ulaşarak önceden fiyat teklifi alabilirsiniz. Böylece, bütçenizi aşmadan gerekli tamir işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Tüm bu adımları uygularken, doğru aletleri kullanmak oldukça önemlidir. Kaliteli bir tornavida seti, cihazınıza zarar vermeden vidaları sökmenizi sağlar. Ayrıca, temizleme işlemleri için kullanacağınız malzemelerin de kaliteli olması, işlemin verimliliğini artıracaktır. Son olarak, bakım sonrası cihazınızı kontrol etmeyi unutmayın. Her şeyin düzgün çalıştığından emin olun. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok anlayışla, bizlere ulaşabilirsiniz. Uzman teknisyenlerimiz, sorununuzu çözmek için her zaman hazır. Bu basit adımlarla cihazlarınızı daha verimli kullanmanın yollarını keşfettiniz. Unutmayın, profesyonel teşhis için zorunluluk yok. İhtiyacınız olduğunda bize danışabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.